U isto vrijeme u Sarajevu, u strahu od Njemaca, Durmiš je primoran da promijeni svoj ciganski identitet. Po Hilminoj ideji, on će se pred Njemcima predstavljati kao Slovenac Janez Prešern. Na sreću, komandant grada Strumberführer Schilling vjeruje u Durmiševo slovenačko porijeklo. Jao, 4 sata Durmiša još nema. Ma ne možeš se ti pouzdat u cigovnera i to ti. Ne možeš, uzmeš firauna i radi. Pa gdje si, Bog te ne ubio 4 sata, tebe još nema na poslu. Kako da sam gazda, ja uopšte ne razumijem kako si ti mene u radno vrijeme dao. Policijski sat do 6, ja treba da dođem do 4, kako gazda? Kod nas turističkih radnika nema pauze, radi se od 0 do 24. Ja sam cigan gazda. Pa znaš kako Švaba voli nas cigane, malo više od Jevreji, malo manje od Englezi. Nemoj mi samo još ti o politici. Kakvi su to brkovi, šta je to? To je sasumangi gazda. Posljednji krik nemačka moda. Ako je to posljednji krik mode, onda je moda umrla. Znaš, ja kad pratim nemačku modu, manje očigledno da sam cigan. Jes dok ne progovoriš. I hajde, evo ti ključevi, hajde gore nasprat, sve sobe od prašine da se očisti, da se glanca ko ogledalo. A što gazda? Pa što da Durmiš čisti kad mi nemamo gosti već danima? Šta te briga što nema gostiju? Prvo, prašina se skuplja kad je gost u sobi i kad gost nije u sobi. Drugo, što ja tako kažem. Haj, Sikter! Ne, gazda, ne kaže se haj Sikter, haj Hitler. Ne biš? Ide Durmiš! Gazda, je neki problem? Pa gdje si do sad, kako nije problem? Vidi koliko je sati. Pa znam gazda, morao sam da ide do Blicu da štucne brkovi. Znaš, nije lako održavati ovaj nemački modni krik. Ko ti ja dam modni krik pa će ti biti ulazi vamo u šank, moram u mehanu. Ništa si ti ne brini, Durmiš će u recepciju. Kakav Durmiš? Sam ti rekao da nisi Durmiš, nego Janez. Nisam Durmiš, nego Janez. Ponavljaj, stalno ponavljaj. Razume gazda, nisam Durmiš, nego Janez. Jesi, imamo novi gosti. Pa samo su novi gosti. Aha, a jesu domaći ili su strani? Zavisi ko dobije rat. O, Janez, moj lepi fruštuk. Brzi ste, nema šta. Recite mi, Janez, iz kojeg ste tačno mesta u Sloveniji? Naseljenog mesta? Laibach? Čudni neki ljudi ti Slovenci, baš čudni. Ofiran si, čovječe! Ofiran si, opusti se malo. Tebi Herr Schilling kad najđe kod drvena Marija se ukočiš. Pa ne mogu. Pa ovako se opusti malo. Ne mogu, gazda, ja kad vidim Šilinga u meni sve otkaže. Mozak mi moj otkaže. Meni je otkazao mozak kad sam te primio da radiš ovdje. Hajde, diži se gore da čujemo pjesmicu. Hajde, poklon prvo, poklon. Hajde, kreni. Moj očka ima konjička dva, oba sta lepa šimelna. Holandrija, drija, drom. Aj, cik, cingel, cik, cingel, cik, cingel, cik, cik, vesela je moja. Em Slovenci nemaju pjesme kako valja, em si ti jedini cigani koji ne zna pjevat. Bolje da me Švabe objese na Marin dvoru nego da tebe slušam kako pjevaš. Sjedi tu, jedi taj grah. Joj, vidi je, živičarka, bolna bi je ustajala. Ma zna, Švabo, šta valja, zna. Gazda, u Hrvatskoj za mrkvu kažu mrkva, a u Srbiji kažu šangarepa. Ja i? Pa u Bosni nema neko ime za mrkvu. A nema, pa u čemu je problem? Pa ona je naranđasto, to se ne zove naranđa. Aj, izađi napolje. Aj, izađi napolje, čisti avlo i ostavi naranđu tu. Izađi napolje kad ti kažem. Sve samo ljutiš. Hajde, nalete, ne bilo.